Kanada na Amerika hoi no fari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ó maiyafua íba hoódde, añár nam Farhana né naki Fecab Hána hon hobo? Ups. Híba hoódde añár nam Farhana né, íbar nam Fecab Hána né hon hobo? Ó Allah, maiyafua íba hoódde duniyar hoódde. Endilla gunar torot dawot de de musolmanor tohare cogi de maiyafua. Dor fo kena onora? Maiyafua, ó maiyafua Farhana. Tui yián buzí lo, tor hañsé íba biri buzá fán. Rohingya community maze. Allah, tor hañsé biri buzá fán, tui fúno fán. Kuran hádis or ki hoiyé so? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Amar maze nam de hoó no foribo, onora bekkune sino no óibo. Ups. Añí hañdiyum. Añáttu beci dor laiggé onora video banon de tálla. Héndilla buli thaijjon holla. Afsus. Zodi aijja video ibá no banaitam, onorar komzuri hoi no faitam. Gom gorí dor fo kena onora? Endilla gorí dora fore uggúa maiyafuare. Uda uggúa video, uggúa maiyafua uggúa video banai de Rohingya community r maze. Tabahi mac gaye. Tabahi maca diya. Aag laga diya, no doa, aag. Endilla óiye. Etolla na, tuáñrare guñri lati mari duñrai diye de. Tuáñra endilla maincólla buli, hodún masum ókkol udda musibote fori giyói. Hindi maze uggúa kahawat asé. Ek ki galti sab log bhugat rahe. Endilla óiye de. Hodún maincé tíaiyóre video banai de bout dhoilla óiye. Onorar hotá fúniyóre boiyóre video banai de bála. Báfilam de mosolla boiyóre banai bála né. Hosara maincóre mosolla boiyóre zuab dile guná óibo tálla. Lekin boiyóre banai de kúci ói zan goi. Ar uggúa video maze edún hotá mana fore niki thet. ChatGPT use no goitté hoiyóre ar arekkuare sticker or maze gula gala ókkol der. Besara ókkol hundilla gorí gula gala háito mone hoó no hobo, kela baiyo ninti. Ar Rohingyalla community lla ham gorí to. Donation hísafe onorar góror maze gula gala ín foóñsa zaibo. Ar hodúne cappol di feçar, besara ókkolottu hodún mosibot ottu no hobo, cappol nai de óibo, cappol ó di feçaiyum donation or hísafe onoralla. Incállah. Ar zodi cappolor gán añí golat báfi de óile, zodi onoráttu añáre dito mone hoó óile, añí zuta findí de, cappol no findí. Kiyólla hoilé, cappol loiyóre onorá eilla maincóre suar marile hom duk faiban. Etolla zuta findí de. Zare ze tokka maze mara fore, tokka mari fari fán. Há, buijjón buli acá gorír. Ar uggúa English teacher di feça foribó. Basic cíkaiyóre onorá ChatGPT ttún ók, zentú ók cíkiyóre, mani gom comment gorí fare to, gom comment gorí falla. Zin fora likká manúic asé, ine de beci support goijjé, yíanolla beci cúkuriya. Thank you so much. Zin bañl ókkol asé ine hoi fari, zine no zane ine gorédde. Bañl inolla uggúa teacher di feçaiyum. Ódode donation or hísafe. Yíanolla yó cúkuriya. Incállah ai zaiboi. Hé, ar hodún maincé zine honódin level or maze ai no faribó, real or maze ine ar video banar, photo mar, photo re join gorí gorí bout dhoilla gorér. Sala buijjó de fola adimma hodúne. Inore na boin hoi farir, na bái hoi farir, na ma baf hoi farir, na kessú izara hoi farir. Kiyólla hoilé ítara beci bála. Ítarar loiyóre fola adimma eggúa loi keéngoríyóre join gorim. Thu. Se felaileyó cók lager. Yíanolla bura no lage, añáttu cók laiggé de, mani nakor cóñri sák goríbolla dó no rakím de éilla manúic uggúa join gorí video banar hoilé yían cók lage de hotá. Guwar maze sák felaile ki gorí cók hom laito, lekin manúic íbar uore sák felaileyó cók laibo. Hétolla íbar nam añí fol raikki, fol ókkolor maincé kessú goré niki no goré. Hétolla gor, zin gora fore ín goro. Ar soón añí Rohingya maincólla hodún ham gorír. Añár video íballa buli zattú zattú ham nái, tete bekkúne repost gorí gorí óre Facebook ot agagura upload gorí óre views ókkol far beci. Ínolla buli onorár góror maze thiañ aiyér. Ínolla buli hodún hána hái faron. Yíanolla buli añí bicí thankful. Onoráre añí hórat di dein. Hon, hórat in. Bicí cúkuriya. Ar onoráre bicí cúkuriya hoito sair añí. Añálla buli onorá jonnotor rasta kúli diyon de tálla. Abar ar hodún bekuf ókkol fan hái aiyóre hoódde añí bóle Kuranor mazé nomás uddá fordar hókum noó hoiyí. Becók asé bekuf ókkol, nái hoiyí dé noó, asé. Ayat íbar mazé ze nogoré forda ítararé haçi félai dito noó hoó. Zodi éilla óito bóli onorár foóila cúttu haçi félai deya foitto, kiyólla hoilé onorá hozone foró dé nomás, fañs thaim. E añí en hoiyí dé, forodar hókum asé. Ze gorér, te gorér, Allah kúci óibo. Ze nogorér, zar zuab te dibo. Onorá kiyamot duniyair mazé aniyóre fáisala gorí hone óiyon dé. Hone fúnedde onorár gín. Thík asé, lamba gorí hotá hoitó sailé bout dhoilla asé. Lekin baittar mazé hótom goittó sair. Onorár character aró cúndor gorí baire aiccé. Ela maincé bekkúne hoi faribó. Itaráre etolla ana lati mari duñrai diyé dé hoiyóre. Onorár video lla bóli añí hañdim bóli thaijjó nolla, añí hañdi de maiyafua noó, hañdai de maiyafua. Hotá yián cúndor gorí demakor mazé boái loiyó. Añí bicí kúci tehón. Kiyólla hoilé añár neki bicí barer. Yíanolla bóli cúkuriya. Bicí cúkuriya, bekkúne hoduggún faida koumolla ham goillé. Há, video ibá acá nogoríban, fosón nogoríban bóli acá gorír. Toi ibálla bóli onoráttu bout views ókkol milibó. Hámo hámo, añí bicí kúci. Añár Rohingya community tó etálla. Thank you. Tuggúa aziya bicí ocánti laiggé. 10-20 zone maincé daháiye yían, mastor ókkole. Maiyafua híba Canada ne America hoi no farir. Ó maiyafua híba hoódde añár nam Farhana ne náki Fecab Hána hone hoóbo? Híba hoódde añár nam Farhana ne, íbar nam Fecab Hána ne hone hoóbo? Ó Allah, maiyafua íba hoódde duniyare hoódde endilla gunár torof dawot dedde, ende musolmanor tohare cogi de maiyafua. Maiyafua, ó maiyafua Farhana, tui yián buzí lo, tor hañsé íba biçi biza fán. Ó Allah, tor hañsé biçi biza fán, tui fúno fán. Kuran hádisor more ki hoiyé só? Tui lakka lakki maiyafua Farhana, maiyafua de endilla doccán harami guná goijjós. Lakka lakki zena goijjós. Hotá buijjó? Ó maiyafua, toró hoiddé noó. Aró zedún TikTok more duñrer hoódde, YouTube more duñrer, Facebook more duñrer. Hás gorí maiyafua Farhana hoódde, toró hoiddé maiyafua. Tui hoódde yián Kuran hádisot ikká duni sa, duni sa, duni sa. Ella mor more zubanor awaz no solo, zubanor hoódde kobira guná goijjós. Dui lombor tor gar bodi dahais, bugur hoódde tait bura hoódde hala bura fini. Mukkán dahái di yián hoódde yián kobira guná goijjós. Tin lombor sára duniya musolmanor Kuran hádisor yián kobira guná goijjós. Ziyán naki Kuranor hoódde tui elzam lagaiyós, alem ulama midiya keze gunore tui sára Ruáingga giya goijjós. Yián ekkán kobira guná goijjós. Hoódde duniyar TikTok maidde yián ekkán kobira guná goijjós. Lakka lakki maincé sadde iín todoro zena none. Hoódde Allah taalaye hoódde Farhana maiyafua fún, fún, fún. Aró duniyar maiyafuain fúno, zedún morotfuain maiyafuain fúno. Allah taalaye hoódde, "إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم ولهم في الدنيا والآخرة." Ó fiyóde, "إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة." Tui maiyafuaye, tui morotfuain zetará TikTok mare duñror duñror. Hoódde tuáñra yiánore fosón goró né ki, تحب الفاحشة. Hoódde fahisha zena. Hoódde maincóre zena dawot dodde, jisim daháiyore dawot dodde, TikTok mariyore, YouTube mariyore, Facebook ot uri uri. Hoódde social media more uri uri marodde maiyafuain morotfuain. Hoódde tuáñra hoódde yián. Hoódde tuáñrattún lokkó lokkó gunódde, sefalai goródde, efca goródde yián tui fosón gorór né ki? Allah taalaye hoódde, "في الذين آمنوا لهم عذاب أليم. Tolla, tuáñralla maiyafua hás gorí tolla hoódde duniyat moire Allaye. Hoódde Kuran mor hoódde tuáñralla bicí sokto azab. Ze azab niki tui duniyat moire no dekíbi. Aró hoódde في الدنيا والآخرة. Duniyat azab faibi, bana ahérat no, ahérat no, duniyat faibi, duniyat faibi, duniyat táile faibi. E bicí deri no thíkibo, aide maze mor musibot óibo, hottóttor musibot óibo faibi. Aró hoódde re, hoódde thík thík maánar modde de zindú munafek maiyafuain asé, Allah taala Kuran mor hoódde, المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون hoódde بالمنكر وينهون عن المعروف. Munafek morot óinne morot, munafek maiyafuain hoódde, hoódde bura ham, bala hamor, hoódde bura hamot, bura hamot dawot dibo, bala hamot rukibo. Hotá no buzor? Bura hamottún, bura hamot dawot dibo, bala hamot rukibo. Muminor ham ká? Muminor ham hoódde يأمرون بالمعروف, bala hamor hukum di goribo, burattú rukon. Hé no na? Atolla hoódde, nilla hoódde, itara hoódde ana. Hoódde وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Ó forhan maiyafua, tui fún fún lo, aró zedún asé bidecót, Malaysia, Australia maiyafuain dur, itara fúno. Tuáñra hoódde, tuáñralla Allah taala banai de, gorom more taiyóre, gorom more forda gorí, zubanor, théngor, sokor, nizor cóhoror ma baf bade hurmot zedún asé, tuáñr siddór bái bon bade ar kiyé no dekíballa. Tuáñr awas hoódde háram no né. Hoódde tuáñttú gorom mori cúndor cándor gorí forda gorí táa foribó. Tuñí hoódde jahaliyot, jahaliyot no goijjó, jahaliyotor maiyafuainor dóilla hoódde baire no noillo mani ya mobile mor no noillo, mobile, mobile no hoódde ekká ekká maramari no goijjó. Jahaliyotor goille keén óibo de bone? Hoódde yián forda gorí ton nan, hoódde jihadot ton afzol. Maiyafuainor jihad óile forda gorí tákon nan, jihadot ton afzol. Etolla añárattún forda hoódde yián maiyafuainolla jihadottún afzol, yián jihad. Hotá buijjó? Toi baade yar maa boin ókkol boi táikke de asó. Górot boi táikke añáralla kissú hoibó farlam, hadiya aibó farlam, moulovi sábe. Kissú hoibó farlam. Eén hoi ARSAt maiyafuainor hotábattar hoi furai diyum. Thík asé, ar lamba cura no goríyum, bicí lamba hoilé onorattú zurani aibó. Toi maiyafuain, morotfuain, hotá buijjó. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم, ayat ibá more hoódde, هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Bade cóorolla bibi, bibi, bibilla cóor dine zone.